Rêz û silav Farasê ha bin bînerên hêja û xweştivî bînerên kenala asmaniyê Badîna Saet hejikerên programê kontrol her cihekê lê rêz û silavan qebîl kin. Bi rêzan pê xweşhal im ez Hatî Sam Zibir wek amadekar û pêşkêşkar û birayê min ê wênegir Nêçîrvan Berwerî bi hevkarî û piştevaniya Serokatiya Qaymiqamiya Qeza Dihokê ev rike jî bêne xizmeta hewa û xizmeteka dîtir ji wan xizmetê Serokatiya Qaymiqamiyê pêşkêşî xelkê xwe diket. Em jî wek stafê programê kontrol pêşkêşî hewên hêja û xweş divê bikin. Rêzdaran lijne ji bo kontrolkirinê ya berev senterê Parêzgeha Dûkê ve çûyî. Ka digel me de bin bizanin ka dê berev kî cih be. Belê berezan li taxê Mihabad xwaringeha Babê Farisî lijnê hatî û pişkînî nayê ketin ka bi çi ye. Ka bîneriyê bû ken da bi çi ye. Ew îdî seyde. Tu zanî çi lê hatiye? Tu zanî çi lê hatiye mane? Tu jî avê bûyî mane weye? Ma tu zanî çawa ev hel kirî? Îdî du mişa bû me hat bûn. Ev yê nerm kirî û bû mişayê me şî kirî. Ama terîqa helgirtinê. Wek kusa tu dibînî tekîliya di vêrê de tu dibînî çipkê çine bin vêrê. Ê oval vêrê tu dibînî? Ev hemî xîne mane weye? Tu yê ket zirûfê di stîlî de. Û dê bajî ketê tu serê wî girî. Sehkê ev e nizanim. Ev e kengî ne? Ev e kengî ev goşt e? Ev e dî yê ne. Ev e dî yê ne? Dî mexreb me yê ne. Ev tu nabî tu wisa ê sehkê binê wî çêtar e. Ev lazim e tu canê ne. Tu yê ket zirûfê di stîlî de û dergeyê wî jî bigirî. Ew elagê di ziravê teng. Serê wî dikî belê. Dê girî û xilas û çû. Ev e şiştîne. Belê. Ev cahil bin ev e. Bes eve mam heger eve şiştî bin eve şita goştê kevinê pê ve. Hinek hene ne şiştîne. Ne şiştîne. Ne mistehîl e. Hemû şiştîne. Bes deqekê ma. Bes deqekê. Te gotî hindek me ewil got te şiştîne te gotî e. Min behsê va min ji vêrê îna derê. Pa eve wêrê ye. Eva wisa şiştî ye. Ne ev xelatî ye. Ev xelatî ye. Ha rast e. Bo çî? Ev heqê xesal e ne mezbût e. Xwe te bi welê nekiriye ma. Xwe te nike bo min kebab ya bi vêrê vekirî. Mesehkin jê seyda. Ev hemî ala esas şiştîne ev. Ev ne şiştîne. Ev ê tikeyî ne şiştîne. Ka çi şiştîne? Bes ev şiştîne. Ew pate ew eve yê pîse hema te hêja te şinî te şinî pîstir lê kir. Rast e bes ana wextê ana meseh kin patakê paqij ana meseh kin yek yek xisûsî em çê dikin paqij dikin ha vaye. Ne meqbûl e. Zanî bo çi ne meqbûl e? Divê eve bi te şiştin paqij bibit û bike. Înê re ev şişke biraderê dişte me eve yê şiştîne hazirin ez Tikê goştê anî mirîşkê pê veke. Ema tu bêjî ez mesih dikem piştî şiştinê ne meqbûl e çikê mam heger bo îzdiham heger bibo îzdiham dibêjî wela bo îzdiham seyda ez negehiştim ma pê ve. Bes wextê ne îzdiham dilê xwe dê şom paqij ke. Îcbarî, şiştin îcbarî ye. Nîro îcbarî. Bes waqe we nabêjin. Ev ser e me wela ev min dîtiba an ez qebûl nakim. Kî kî mesûl e jê? Kebabçî nehatiye. Nehatiye? Ma ne deste? Ev e goşt işte. Şitayê pê ve. Ev e ne şiştine. Ev e ne paqijkirine. Ev e ne şiştine ne paqijkirine. Ma ne? Ev e jê ve nabit bes tehke bervêrê. Dilê min nuke naşte yanî anuke ez vêrê tu qîmê vêrê ewê te çikî tu vêrê dide min ez naxwim xwedê. Ez xwe naxwim. Tehke kerem ke. Baş ava kel tayê tê klorî dê lê key piştîngê baş paqij ke eve da çi bihên nemînit goşt nemînte tê de sehke derê wê bes sehke derê wê. Yanî ewe hinda hesirandiyo ku tu neşê bişoy. Ewe tiviya bes dej bi beşîştinê ber destê hewe bitiya bi sanayî bi. Hemî goşt tu vêrê qîmet key û ya pîs e. Tu şişkê vedikey şişkê ya pîs e. Ev e bacank e û ev e filfil e û ev e birinc e rastî. Yanî ha zehkê tiştê tiştê zêde tu dane ser wêrê û te hema paqij nekiriye ev ber fire. Matbex diviya wekî çavê mirov ya paqij bite ve ma. Herara xurfa asayî an ku binê room temperature ku 24 e nabîtin bîtin. Her çende noke cewê tazî ye jî bes em nêzîkî beref havînê ve çîn. Xwe nabît wisa mirîş bête helandin. Wekî hing bînin berî hingî goşta sor yê yê di vêrê de bû. Goştê sor di vêrê de bû. Wextê em gehiştin yê xalî kiriye di vêrê de. Ev e vêr wekî hing bînin li ser erdî bûy hema. Goştê sorê li ser erdî bûy û ev e jî şînwarê twîn wekî hing bînin. Ev e jî şînwarê twîn e. Goştê sorê li erdî bûy. Û nisbe xezna wê jî sehgenê. Geleka xelet e. Hema goşta vê kewara û ava ji ber çîtin û ez nizam saet çendan e jî. Rênmayek bo hemî restoranan, bo hemî xwaringeha goştê mirîşkê divêtin di nav ava tazî de bîtin. Ne kema wisa di pila asayî de bîtin wekî min gotî dê dubare keme ve. Ava tazî de bîtin. Ew ava tazî jî wextê xîn xîn çite digel ew goştê mirîşkê wextê xînê wî çite digel dîsa dê avê bedil keve dîsa dê ava tazî keve ser. Çunke em berev havînê ve çîn fe ev e nuqteka here girîng e bo hindê. Tiştekê yê amanê tiştekê qelandinê ye, dibêjit ev ya havêtinê ye. Niza ha kî havêtine binvara ve. Ev a havêtinê ye ela esas. Ev e na havêtinê ew dibêjit havêtinê bes na havêtinê ye çikê havêtinê ya li jor ve. Enî niza ev e çi reng e û çi made ye çikê hemî pê ve berze bû. Sênîkê tu hemî av in ev e jî. Sênîkên bav me, ev e sênîkê çi ne di vêrê de? Ev e sênîkê çi ne? Sênîkê xwarinê ne. Xwarinê ne? Xwedê. Çi tu dikî? Gelê bînera. Hindî hindiya helî bû di nav avê de vica ema destê min ahê xwe pê venagirte. Baş cûkê dabû merî rûke. Ev rengê ev rengê sênîkê ye tu bi xwedê. Sênîk danayê. Em gelek dupat têne ve xelet. Em bijîn hin ku fafûn neyê te bikarîna. Mane? Tu tişta ve gelekê fafûnî hewe heyş bo çî? Ne gotîne hewe ma? Belê? Ne. Çawa ne? Çawa ne ma? Baş e ew ne. Ev dûrke rengî wî yê çawa ye? Zer e, sor e, spî ye. Çê dibit ma? Xwe bo çi bit ev e bi kêr nayê. Xwe bo çi bit ev e bi kêr nayê. Û pîsatî bi kîrê pê ma pê ve ma? Reng ev ew a na درست درست ترى ev fırnê bes ne ne istimale tişkî xwarinê ye. Masê ez kem tê de qel. Bes elemîno tê de ser. Ez tiştekî diyar kem bizzat vêrê cihê lênanê gelekê bi serûber e. Hêvîdarên şemiya cihê lênanê paqijî bi serûber be. Xelk tê te jor nabînit. Xelk tê te ji ber dîkorê sehketeyê ji jor ve yê cihê xwarinê û çêkirinê nebînit aha ve wasa. Vêrê berî em bên em vê rana geştîn ewî ev kerefsehanê hîr kir bo havêt bê şiştin bê bijêrit tişta gêhet nav da ev e maûnê dibîne. Belê? Ez wisa maûna naşom. Xwe bim bişo. Xwe bim bê bişo. Êgê bişo. Asa dê baştir şût. Her holê hate henê. Rengê wê wisa ye. Û te kîrê rakir mam rengê wê wisa ye bes ma sehke cihî. Ma ez ez wisa ji vê rê derê naxim. Ha ez evê vedikim. Tu daniye kîrê. Ez dişom dabînî vê rê. Xal êmanê wê baş baş. Ka bes micarê piçikê deye min. Kerem. Ez vêrê. Ez ser vêrê ya paqij e. Ala ser vêrê ya paqij e. Ka paqijî mam. Ka paqijî. Ala Musa nekire di vêrê de ava ya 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 sora spêdê were tu naguhorî. Zahiyê danî ke setleka biçîka bi serûberû ke tê de şoyî paqij key. Wisa wisa şîştin ava tazî cemed hindî ava şode xwe re erdî riziye û bajan kir ser. Ya bi serûbere zora bi serûbere vêrê daxew. Hema bir اسبوع hema du cara sê cara باقش kir. لازم هر روجه لا لازم هر روجه بس في افي اه ابي سيدا ن العرديه نه او غلطه ولد راجن ودافيجن اجا ولد ولد شيدو ترى Sehet xwe se serê min te got. بالا كره. Wilo nabe. Manê manê mexsed ji ew mam evel gele erdayê hatiyê pîs bûy û te wî zerfî vekirê te dayê pîs û bihnayê gel xiyarê û gel zelatê û gel bacanka. Aş bi hindê zê dijme te çikê te ne paqij kiriye. Te ebed ne paqij kiriye. Ebed te yîne havê te tê de te binê wê ebed ne paqij kiriye. Dirust e. Tiştekê seyr cihê zat çêkirinê bê serbitir bû cihê destşiştinê. Ev e seyr e. Piştî seredana me bû xwaringeha Babê Farisî ew dikefte tenîştê Qutabê Nulawan. Piştekî em xêrhatina Seydayê Mihemed û Seydayê Xalib keyn ku harîkar bûn setfel gel pişkinînê. Êkî dû bû yê hatîn bû keşfê îadet keşf. Belê ew xalê di berî nûke şiwa çênekirîne bi rastî. Ji ber hindê biryar hate dan bi kojimê 500,000 dînara bête sizadan û heger Piştî çend rojekê dî ev ev kêmasiye çênekirin çi did bête girtin. Berrêzan, senterê bajarê ye, senterê parêzgeha Dihokê ye. Xwaringeha bira ava hîn bînin, lijneya hatî ji bo piştgirîna wê û bizanît ka bişe. Bîneriyê bo ken, ka dêya çawa bî. Ke heweyê firotî bê destgor. Şükür وقلة ما يكير دست خو بس خدا يعني الحمد لله شكرا يعني دست قول كم نتيم بس بس كنا ما ينجا أطاستين قصير عاب قال يعني. Wekî ez bi rezayê xwe dibînim sedrî wî yê reş bûy ji qirêjê. Gere bes evî dikete ber xwe, dûnîn yekî bi şûdekî dikete ber xwe. Yani بس فقير شتا فندقي سوريا عامل سوريا. Destî bi şo mam eger nebe, destî bi şo. Destî yanî hosayê te yê baş e besî wî yê bi ser û ber e. An an şîşna sedriya li ser te be, ser xudan ye. زبوشم عادية دف من زبوشم بس لما من لا ومن كاين دوب اويش بس دار مسار نخيبه مو نخیبی دزانی یا گله گفیسه قوی ساکی بینی گله گفیسه Kav zerîne ma ka bes deqekê deqek. Eve ma ne Mamê Ezîz ma ve ne mihtacî guhartinê te êkanî navaşî navayê. والله ده شو بيجمع والله درسته Dê duwabîne heman û kezî. Serkevî خوکا yani یه خوکا یه خوک یکی نیبینه یه هاویدی پیچ بدل که اتراج بو یه اتراج بو Çend roja vê baş şûy vê qazanê. اما ما آگرا سرو شوم سیمه خود او بخوا خادونی بس دی اوه شکل بیدن. Bînerê xoş dibî. Ez mecbûr im şûrkem bê destgor, tişkî destgor nînin. Belê ez nexêr nemayim. Heger an ke heger eve xarin neba, ez avê rê paqij kem eve dê xişt dedim de xişt pîse. Tu dibînî ma? خود هرو شو خود هرو دو جارا شو خود خود بسیمت کمی الله وکیل نالی و خود خوب بخوا خورش لیدم. آه. Ya rabû xelas wekî seyare me kire na rab de havêj. Eva eva pîç bû bir eve ja bi serûber bû. Yekî bîne niya paqij. Tu ya mal şey ne gorî meşwele tu ya mal nîne. شو ده من اوه Dedeka Elî bişte aneke gora bi Xwedê ez zadî tu naxwe. سوگرا بیا بل بیا Bu şehit me nagorî birayem. İnşallah de görüm vazim. Ses selam. Mezin فرش. فرشه علاقه علاقه تصير بس دقيقة بس دقيقة أو ممكن علاقة علاقة ev ala بوشي علاقة من بامكينا باش اف علاقة تشتا بيت كرين سيكي و تيدانا بار بشتنگي تيدانا سر چت بت لم يجي سيدا. أو تقول خذ جي علاقة بيجي علاقة نية نا علاقة نية ولا بكت تو ظرفيني هجر تو محتاجي زردان سر برنجي يه باقش يه نام استعمل يه سبي بيرين بام سر سر پیچی اوه حوصا چه نابد اگر بس میده وقتی خارنه باید بیت وهمی هاوید با چت بت ماما؟ والله مام كيف اخوي بجا كيف ما از نه بقى بجا مو بخرج يعني عادي ده سيداي از حس که مش بيري ولا بديراتيش که نشف ما بيري را بس يجي سحكنا سر قازانه توی یت قلاندنا اویدیا سحكنا سریوی و پیساتی و دونی و کزی ابركيت هاتي نجي اكيد تبون نویسین براو. مشكلة نه پیری گیری کرنه. و خو ناراضی کن والله کس نا بشتمه. يعني سپیدیت هاتین اونو که امی ورید هاتین و عینی پری وکی بری. هین گلمه دانستاندنا راستی جهه دلخوشیه بو. دهی ام چونه جایی ام گشنوی بریاره مجمیداوی بسبر بو نبو چارک ساعت مجمیدانی اینا دانه. من نگوت اینو کبینه. آهنده گلمه یه راست و درست بو. ام حس کن همی هکو تشتکی ام بجین آلج نت بری مد بجین مام تگیری پی بده کرن. ام سعادة سر چوا. ان شاء الله مالكان قالوا قلت لك بدل كم ان شاء الله افرقز بده بدل كم ان شاء الله ما. اما من دیتین بانیت مازنتین آواتازیت کنن ناودا آواتازیت کنن آوای بردن بیتن و بیت تکیرت آوا کل دایی سحکی من استشه نکه نکه بد آوا گرم دادا بردن خود بشوش شد از زنده برد دنیا سرمایه نکی هاوینه هاوینه از پامو تازه شد کرد اوه هاوینا چه نماده هاوینه افرقش سرمایه. آواتازیت استعمال کرد بو بردانا بفره نه گر ما بس خود چه مطعم چیه از از چیز امنو که تسقیمه از سر ما مادی سر ما مانی مقصد جی چیه؟ اوی بیا آفمانه تو دیگه از براد داوده تازین یوه جرد مجمد که نه نه خود بشف وره بشو مادم. خوده. مادم تشول پنینه دیرا بکد براده دا خلاص شو. نادانیه برده اول زیده قوت خود اینا. خود ساعت 11 تشتک بو بو 12 گپ بزنگ یه هاتی خود نو کازه پیشورد کرد. نمی‌دونم حاضر که توی هاتی. و باشه صندوق صندوق اوه کنگینه و باجانکا و الگمرکا و ناپیساتیا بس دقیقه ده بتبیشم خوش تو دفاع خوب که. اوه صندوق باجانکا نه وانا کاوی اوه چند جارا دوی سیه واید استعمال کنی شنی تیت اینا دی مریش یعنی چه امانه دید پاقش نینن. سيد خودت توی طاق ویجی خوده هر روی دیدم شد سه جان اف صندوقا خوده بخوده اوم اوم مدر صافي كم اف ميزاتو في بوش بكارتيني اه في في بزا ودغلو مريشكا ودغلو شد دخلت انت مريش كده انا عارف واس شرف وشيشة سيارات كم لورم داخوازش همی همی خارنگیات کن رجان رجان. او گوشته. کوین افرو کارنای ندانه عدیل برطراتید کنند کنند براده دا برا حتی صبحی دا خود جمد خو برده. که اول جمد بردادی ساده تازین دا. ام هاتنیا جهکی حتی نشامه دای گلک دانستان گرم هاتنا کردن گوتی اوه متروکه. بل الوی طاریه. ام البر لایتا کامرید بینین اگر من دید. ارد تو چه تشتكي الفيري تشيكي حمص بالطحينة تشيت كان أبا أوا دنا خلكي الصلاة. بيت أزفير الديار كما أبا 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 أول سريد دنما والفي طاري الفيري تشيت كان في جهازي. في بلاكي في بطاطي في سروبري. ما هر بودي قلت يا متروكة. فعلا يا متروكة. يا متروكة وشرطي فنيتا كرن أي بخوة قلت. يعني أو اعترافت كده بقى فيها متروك بدنا تشكر. اما نشانه داینه. لا دينا خالد فينا حسين لا لا دينا خالد فينا حسين گلک ماینه پی حتی درگه به هاتیه بکرن. یعنی اول ده دقیقه هم دانستاندنی گل خدان که حتی درگه ما بکری. و بودی چطور بنینه. Em çi kara tê venakin ya metroke be hende diye me hêle û kilîl. Çendîn cara me seredana vê cihê kiriye. Yani heger eger serokatiya asayişa destxweşî li we dike, spasiya we dike, yani eger gel me da nebane be, hindî tîmê me rojane tên feqîr ma çawa zan eve serda be, eve serda be cihê mexzena te biraw û li vê tarî baş e babu serda metrok boçî ronahî nemam. Tu boçî te ronahî di vêrê venîne, da kes pê nizanit. Babu mam. Alîka kerem ke were vî ser û berî. Wan bedaxil e. Bedaxil. Xwezî me nedîtiba, ev cihe me nedîtiba gelek bi me xweştir bû. Şîriş ev bikin yanî min ne bediya min xweda mam. Te boçî li tîmê me yê rojane gerok te boçî lê veşartiye. Ne ne lê veşartiye bes eger dawa min kir ba bêjim ser çawa dayîn me xwarê bes. Malê me dawe kir mam her ya va gudê nexê çi Başê me deh deqa pitir danostandin gel kabra gel heta qenî ned xazê rakirin. Ez nizanim ez ger seydayî bim jûr ve ez nizanim. Serbûn her kabra gotî ya ya dî ya metrûke çi şura dibe nake. Belê mamosta biryara bo xwaringeha bira. Piştî seredana li jida heft hevpêşk bû xwaringeha bira ewan kete nav bazarî de. Piştî hindek serpêşiyê gelekê nebaş yê tund. Ev e serê çend e ev cih hatiye vekirin ku geh nîşa çi tîmê di me nedaye û bi kar tîna wek cihê destnivêjê. Ji ber hindê biryar hate dan bête girtin mudê sê roja û heger eva xala bi ser û ber nekete ve em destê lîna dê nêw veke careke din. Hêjan, her li senterê bajarî nivîsîngeha Fersed ya goştî ye. Ka da sekinê dê şinanê saxlemî ve ya çawa bîtin? Wek king bînim me gelek cara gotî û careke jî dupat kêne ve goşt nabî dil erdî bîtin. Wek king bînim vêrê av e û goştê li erdî yê di kartonê. Dirist e yê di kartonê bes nabê di erdî bî dê rotobê girîtin. Û teba me gelek cayê mulaheze kirî jî ne careke û du car û sê car êvarî tên nîvro tên spêdê tên goştê wî yê ji derve. Hez bil usûl gelek car hetav lê tetin demê êvarî jî her yê ji derve. Her yê ji derve. Hemî gava yê ji derve. Çike ve ne careke seredana vêrê dikem ji bilî ji bilî gel tîmê gerok jî ez hatîm nefs tişt hey ji derve. Gelek car Hetav lê nadet. Ebu mat saxlamê bîne. Ebu mat'amê tewzî. Piştî pazdehê sê me wek lijneke muşterek me hey gel lijna saxlam lijna rêveberiya vîterneyê û rêveberê saxlamiyê bi qedexekirina goştê qîmekirî navê dêdî çêken ji pazdehê sê wê ve. Ev ê dirist e yê çêkirî dirist e. Em geda nebîn em weşnî govî got te gotin. Karê kargeha wê el kargeha êdî hîn nayînin tamam. Dirist e madem got em nayînin. Vî jî nake ne qîmê bi xelkê. Bes vêrê vêrê dibêjtin dubarekirina helandina goştê nabîtin tu kî re dihelînî? Em goşî nehelîn got lijne tê gerî got çênobî goşt bide helandin elasas. Ne ne bila wisa kirin nedîtiye. Çêkirina destîriya saxlemiyê te çê kiriye? Çoyê şeş ne çoyê şeş îcaze dê xilas seyda şeş. Carek cihek hewt bo qetkirina Goştî yê paqij. Ev e karton e û binê kartonê ye. Me nika doktor û binê kartonê ye yê bi çend erda de hatiye heta geştiye vêrê gelek. Ama ne? Ev kartona hema. Ev kordine? Ev xulos me goş neqet yê. Kor ev kordinê xolî me tey em didoyne ser. Lê ka dînin yani. Yani gel got te ew dî xulos. Ev pîs ew hediya paqij e. Kordine kordine bîne. Kirî îna. Qedaket bê. Hayê kordine bîne. Ev ya pîs e ev êka paqij îna. Ev e heyat nexweş. Qazlame ya paqij. Qazlama paqij ev ya pîs e. Ev ya pîs e baba. Hema hê ewî got ev a paqij e. Ev a pîs an ya paqij ne jê veke baba. Ev a paqij an ya pîs e baba cemaet. Ew ber dergehê ne. Ama an ev erdî ye. An aha va heye. Heta ya paqij jî bît karton bo neqlê ye ne bo hîrkirina goştî ye. Heta bo ya paqij jî bît. Ew dî. Şîno do bî kordun sebî çêtîniye ku poqiş têne. Yani do bî çêtêne. Çike dar ne wekî ji herê ev kartone îsatiyê. Yani vê govê do vê govê do çêtêne. Ev da çêtêne wisa. Badê hişke. Yani vê govê guştî donase vedî min te pê de. Heku dorê te xirab bû, dê dorê bedil kê dê yekê dînî. Tu her wî dorî şeş sal îstîmal nake. Ya duê jî, ya duê jî dorê jî dê bixê şûy, ava kel şûy. Ez zanim bes yê me ne şûrê me ser doyê ye. Ava çi ye li vê? Ya me hot çû kordinê ke sey dê qedê bû rojî xirê ye. Ne şûrê me ser dikana qesabê an ya diyê ku şûrê me serî ye. Ava xir şiqoqin. Tu kartonê daniye ser ku tu ala esas paqij bû, tevxwe karton ne bo hîrkirina guştiye. Mana we ye? Rast e şûrê me ser doyî nîne. Dorî ne xwe bederê. Şûrê me bes sey hot çû kordinê ku guştî me serê qed kê. Ez şûr çone sey. Da bi te kurt kem û xweş kem jê gelek lê. Cihazê tenî dibirîne mişarit karebayî ne. Xwedê ne gelek giran gelek gelek bila 500-600 dolara bi te ve kak doktor. Te gotî ene şêm şolê min îne. Belê şolê te. Şkemê qedî kirine dîne ber fiş diqet key daniye wêrê xilas ne kêr û ne ev e û ne mişkî eger te divêt yê baş. Bes tu şikerî de tu radikey ne paqijek vara ne serûberek vara. Çi mena min bo ma. Te wext nîne berê te wextê heye. An te zewq nîne. Em berî teban Seydo jî hazir e. Berî saetekê em çûne met'ema berê ev kartona hej derve bû û hêşta jî derve. Hêşta jî derve nav avê de. Heta neyêne firotin di hej derve. Me gene çi dikene jor ve. Ve Diristanê. Ez nizom ko şu min Simone ya nizom şuriyê rastî. Ne dirist e kakê me wî bedil ke. Ay müşteri mesela kiri dişme hem de bu veyne de bes eve çim bu mat'amê. Bila bila ma ma ferqa vê wa çi ye? Zoni eve kir eve zoni çone seydo. Yo me yo rojone. Baba kar xarî wer medî medî serem. Ez bi de bu birê xwe bêjim. Rojone tu zani çone eve yo rojone em bu mat'amo em doyne de em wezîş xwe vediyên. Bila ma zî nîne mum neve saetek tê heye ew ziyadî kengî ziyadî du deqe ne pênc deqe ne. Seydo Musa ege ege hel bibin dirist e. Hel bin mam de hel bin. Namîne Seydo firêgên. Ama helbaniyê jî nebêje. Hemû se ege ege hel bibin dirist e. Piştî seredana lijneha pişt bo nivîsîngeha fersend bo firotina goşt û mirîşka. Piştî me dîtî ku kartonekê pê berçav dane ji derve heta têne tewzehkirin an firotin. Me guhdarî dayê ev tişte neyê dirist e şewir bibe çikê werzê havînê tê do germatiye. Mirîşk û goşt dê xirab bine ber bergermê ber hindê me guhdarî dayê tiviya ji Ewropê ve ji derve neyêne danandin nav bera dê dabin. Berêzan senterê parêzgehê ye. Tanişt em bêjin sînema Newroz. Kafeterya Bizav. Xweda sekenê di şilanê saxlemî ve û bajarvanî ve diya çabît ji ber ku lijneya çûjûr wekû pişkîn nayê kin. Bînerî bû kin kap tişe. Dermanê hey eynî yê qodîka yê cama tu lê bikey wêrê her roj çikê dikêle ma. Ser wê da vekiriye tu dibînî ew ê ew ê ew ê feraxetî de tu bigirî. Ma ne? Yê li hinda bizda bi cihê. Û hindê ya çi bes zehmet be. Mühim te nukeya nukeya vekiriye û li hindavî qazana noka. Çê dibit? Çê dibit ma? Bes ehkene bana. Bes ehkene bana. Ev êd xwarinê ne. Ev ev raya êd xwarinê ne. Tu li mal dê va tu dê mal hemû dê havê jî van me ser ve çûy. Mal dê vazadî xwe tu. Dê xwe ama Bira zaniya şîna simaqê ev simaqê dike nedê da welê tê din nege bi xwedê em keyne difasê da ez bijme dayikî befrê lê tê. Bes de. Tiştê şişnê eve ne. Baş e. Ez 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 bira ez kişkî bişom. Ez kişkî tê bidem şom. Ew bira îsfence. Kiş ka. Kişkî şwa. Ew îsfence bes. Ne bes min ek jî ne tevê paqış. Yani qasda min gotî şiştîne bes tê. Eger bişot baş. Jê çûm biraw. Yanî hîn baş nas. Evet şiştîne li vêrê. Evet şiştîne li vêrê hazir in. Tu di tu diçî ax. Zanî zanî çend simoqê dikene tê dawelê tê. Müşterî gela simoqê dike tê. Xudê em rojê isbayê du car bes em dikeyne tfasî da ji bilî şiştinê. Ji bilî şiştinê. Xudê bê fas û bê emî dişema bi destî jê çû. Bira eve wa şîşt bû eve min şîşt. Taban min bê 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 zayî bê diş xwedê bes bî firçey tenê. Tiştekî ne û av ava germ. Ew bijî te ve ez klorî dikem fasê jî na paqij bit. We wen. Keynê paqij bî te diş me tem fasê dikeynê wekî zêrî lê tê. Bê fas min şîşt min bes avê şîşt bes avê. Sopa kiriyê dide te min diçim lefekê xwe. Enzam evel av çûye nav da, çûye nav xiyara da, çûye nav fêkê havêt nedwêrê da an jî ava vî pateyê vê ketiye. Wallahî ev e. Muna bine besi avê ya. Avê ya. De boreftir bû hinde ihtimam çêdikin û dayne bercam. Xezrawatê xwe tu daniye kî rê xezrawatê Seydo cerda ew xezrawatê wekî Ev ser ev cê xezrawatî ev ev. Ew kor nayînîn ew. Ew kor nayînîn em ew temsîla xwaringeha te diket pavêje dê madem tu kor nayî dihavêjî. Ew tetef hinde coro zêde tiştê zêde dete me awa dete me ne kem kor nayînîn ew. Tozeyê girtî. Xezrawatî. Xwedê mam seroberê heve ewe cihê hey têra xwe bes heve yê ne tertîb kirî. Şê kabîna çêkey her şekê ji da can taze daniye cihê wî. Hemî te hêlay xalî eger tu ew hicet bi. Ez ne în ne paqijî nîne êkê êkê şolê wî yê baş nîne eger eve paqij bû serober bû. Teke amanê te kêr kirîne tê daw. Ji nav de ji eve eve ji nav dawî ye. Ev hate şiştin carekê. Yani guhdariyakirî hosayê dan da evsa diristin. Kaşçik ave di vêrê de vê kevet în de derê din ke avkê pêxum eve ew pisatiyê vêrê ma bû. An kayetê an jî permengenatê teyneve dê pêş û hepkê teymam. Ava xêde. Bes ne yê yê şemiyê eseltir man ez jî her yê wê yê sihê me ez ne erdekê dî me. Em bijîn an permengenata an jî tayê tê dike het nav da û dê baş şoy piştî hingî. Baş e birew yê teyn seydeliya teyn hebe heta sûrê xedrawatê yê li ser herkê dike het nav da dê pê paqij kê û berî wê dê paqij kê bi ser û berkê paşî şoy. Ev ma wa hîr kirî pemî ve mane? Min dît. Ev ya hazir. Eve yê ne dirist. Eve ew eve rankê elokî. Çünkü em iştet alaka da iştet serveri. İmam ez ah maqsad ji ew e te xwe xebisandî. Ya pîs e tu dibînî? Ev e xîn e. Xîn el erd, xîn el xwarê xîn. Wana weye? Tu dê paqij key, mistemir paqij key, piştê her wesa ya pîs e gelek. Ew çipkê gelek cezbê mirîşkê dan neverê mane? Mirîşkê dan neverê çipkê xav xîna kîrê ye. Mirîşka bes şelfê dikey. Eva ka Xwedê ez jî nizanim. Wekî te kir. Ez zanim ber te me bes ku çi kiriye tê de. Wallahî xala ew erxê pê wer ten û avê dikenî. Bîr telîmatê sihê yê gotiye. Ne hema ne hema her tiştekê me got kene stoyê sihê. Na na ez bijim te way gotî hûlê bike ne biket avê de. Fuat heke amilî xeletiyek lê çêbû. Dê muhaseba kê key? Dê muhaseba me hête kirin. Ewa dirist. Ev e çeman pê. Ve nîva kerefsi de yani ev. Ev vê textê mirov fîr ket vê mirov êk êk jî bîn te de. Tiştekî gelek ila got navê te Ferman? Cêgire. Xalê cêgir. Te ew got ewa min da bijme te. Hewê hîr kirî bê tu paqij key. Bê te paqij kirin bes. Muşkile ev tişte gelet hîrin hît nafida nav de yani. Mirov nabîne. Mirov nabîn cara. Belê heger baş tehkê dê bîne. Bes serî Hek gotî em heftîn vê re nagihên ki heş di vê re gihin êk şolî eve bit bira. Ê şolî eve bite ve eve guneh e bavê min eve. Permangana potasyum e. Permangana potasyum sîkê şêm bînin û xezrawatê xwe pê bişon. Bînî bira. Eger hêgekê tu bînî spîkey çend sanî pê ve çin. Ma baştir ne ya qelb bit. Kengî min gotî bo min hêkekê wê gavê çêkem. Ez dixwazim dîp hez bo te, ez destgurkekê bikemê, bûyî spî kem, wê pavêjim êka dîp kemê. Ka dîv kil e, yê pîs e. Tu tu dî tu dî daxwaziya muşteriyê xwe dêkî bû hîrke û dê te xilas û çû. Ev vêrê germ e, ev vêrê te hîr kirîn danayî ne vêrê. Ma ne weye? Bes xirab nabe. Çawa xirab nabî? Şeker xirab nabî? Xirab nabî. İlla ki Ne ne xirab. Çawa xirab çawa proteinata çawa? Bakteriya heş proteinat dike. Neferekî paqija xwe divêt. Ne mesele ew e. Ez hatim xwarina te dezûrgî destê te û te yekek dirêzkî dadam ya paqij û ka doktor hat te hema ji xwe vekir te hema bê dezgurg dayê. Ez spîkem dezgurg destê min dabin dirist e. Yani bu müşteri spîkem. Bes Kê destê min heye pîs e. Hemî hêkanan xwe her gav her hereketê hêkê naxwe dêk dêk yasê xwe besê katê gê xwe. Ez gelteme. Bes yani em eşê spînekem wêrê bin. Sahabê gazindekê çinîne. Sorê am yê giştî ev ku dibêjin kêmasiyet wî tiştê tu nafikira bû. Sêde hecî nafikirina çêkirina wî şîştin û hîrkirin gelek dabû. Ev e çênabû. Xweş e biraw. Ya duê ewa me nike jî daxuyanîkirin hêk bête spîkirin dîftale bê ne hewce tu pê lelwêrê û vekirî binima heta êvarî dê havê jî ew jî çênabit. Wallahi eva sihê xwe dît neaxift. Diye fexfuna negot. Te gotî sihê gote me spîken belê nekirina nav avê de. Belê nûke jî ez bişme te. Nav avê de hêka qelpik ve. Kunêt lê heger Dîtin wisa seyda. Dîtin wisa gotî av netê tabî. Erê wê paqiş. Yani hemî tiştê xarina ke te wekî tive bite havêtin ma. Ez deh deqa ez ê dikeme destê xwe tu rojê xirê tu nake destê xwe. Nûke camê hatî min tê gel min daxivî. Aha. Sehet xweş. Ez ji wekî te bi dest nivêjim xwedê spê dê were. Û ez nivêja jî dikem. Bes mam çend mirov çine camê û derdikevin rojê. Çend çine hemamê û derdikevin. Destê hemî hat paqij in. Hemî destê xwe bi sabînê dişon. Wallahi Fuat min te nikwa. Ew ne hecet e, ma tu bijim ez ê camê hatim ez ê paqij im. Destê te nûke ez neyê pê qanimî yê paqij e tu dikeve hêkê. Bo bînera jî dibêjim qelpka hêkê ev xwe binê first defense mechanism yanî mekanîzma ewil ya dîfaiya wî ya bi qelpka wî de. Wextê te giret avê de ew kunik vedibin bakterî diçine tê de. Fe tu dê patekê paqijkê terkê piçekê piçekê terkê û dê paqijkê û dê hişikê dike selocê de yanî dê wesa bi qelpik veke selocê de. Şînîka tu spî dike û diket avê de ev hêj xirabtir e. Ya xirabûye. Bajan ya xirabûye. Bacan ya xirabûye û ya riziyê. Başa ma wê hîr kirî ne seh kiriyê mam. Ne seh kiriyê. Bi cevê bi ser ve em zanî bin ve ka çend in. Kevin eve ketin careke dî te ser wêrê ve. Mexsed ez we nabêjim. Ez we nabêjim. Xwedê mat'emçî heta tiştekî tavê te ve du cara dikevit paş tavêjit. Belê mamosta biryara hema. Piştî seredana me bo kafteriya bizav kevte nav taxê Sîkê me hindek amojgarî danê. Yek ji wa amojgarê geleka giring bo hemî xudanê kafteriya hêk neyê tespîkirin û danê nav avê de heta êvarî. Bila hêka qelpê pê ve bite ve kengî viya jê veket ya bisanehî. Ji ber hindê hindek kêmasî hebûn hindek rêma ji me nîşa dane ve bes meha agehdariya dûmayekê dayê. Heger eva agehdariya bi sere danê dibê te ve bi cinên te ve dê te siza da. Belê berrizan, hîvîya wê çendê me jî ev rûket gel lijna hevpişik, şiyabît xizmeteka ciwan, pêşkêşî hewên hêja û xweş divê givît. Rêzan re, Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî li Dihukê. Herwiha zor spas bo Rêveberiya Fêrdernelî li Parêzgeha Dihukê ku nînerê serekî ê digel me de bo. Zor spas bo Rêveberiya Asayîşa Parêzgeha Dihukê beşê Aborî ku nînerê serekî digel me de bo. Zor spas bo Rêveberiya Xweparastinê li Serokatiya Saxlemiya Parêzgeha Dihukê ku nînerê serekî ê digel me de bo. Zor spas bo Serokatiya Qayimqamiya Qeza Dihukê ku berpirsê lijnê ê digel me de bo. Herwiha Rêveberiya Bajêrvaniya Dihukê ku nînerê serekî ê digel me de bo. Zor spas bo Pişka Polîsên Şarewanî ji Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Dihukê ku cenabê Mufazê ê digel me de bo. Rêz û silavêt min amadekar û pêşkêşkar û rêz û silavêt lêjneyê. Birayê min ê wênegir Nêçîrvan Berwerî û rêz û silav bo hewe hevbîneriya bernameyê kirî. Bimînin şad û xatira we.